Tabe engka pappagurunna anre gurutta, seorang waliullah yang pernah belajar di Salemo itu, Paula Salemo. Pernah ditanya oleh muridnya, "Tabe gurutta, aga baca-bacana gurutta na malampe umuruna, kemudian jarang malasa?" Ye. Tempo iyaro nangka yang kalinya curitana makkeda malasa. Ye. Aga baca-bacana gurutta? Apa tipsnya? Makkedai anre gurutta to fanritero, iyatu nasa iyana de namalampe paddoangekku ye. Maponco'mi. Aga paddoangenna, nasiyatu naseko massempajakka. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan alena to malebbita Bapak Kepala Desa Limpo Rilau. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Imam Desa Limpo Rilau yang sempat hadir bersama pada kesempatan kali ini, pengurus Masjid Al-Malik Timoreng, sama namanya penceramah dengan masjidnya. Anggota Majelis Taklim se-Kecamatan Belawa yang insya Allah semua akan mendapatkan petunjuk rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawatnya tadi luar biasa, ya. Bagus sekali, ya. Seluruh hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, pada laoni mai na to pada syukur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu lo ri maneng, alhamdulillah, kita hadir bersama pada malam ini di tempat yang paling istimewa. Saya ulangi bahwa kita hadir di tempat ini, tempat yang paling istimewa di muka bumi ini. Istimewa, Pak Ibu. Iyanaritu ri lalenna masijitta untuk papole ritu seddi kegiatan mulia, kegiatan yang penuh berkah, iyanaritu peringatan Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat nennia pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro salawa'e ri Nabitta, sininna paddoangengnge itu ada dua kemungkinan, imma gi natarima Puang Allah Ta'ala, yarega natolla'i, kecuali salawat. Kecuali salawat, ketika kita bersalawat, pasti natarima Puang Allah Ta'ala. Olehnya itu, sining to malebbi engka hadir, penting kita untuk selalu bersalawat okko ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi dibacakan ayat, iyanaritu ri makkedana Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Ayat ini sesungguhnya, Bapak Ibu, Pannessai ritu makkeda betul-betul iyaro yasengnge Isra Mi'raj terjadi. Karena ayat inilah yang menjelaskan. Manessa ritu ri lalenna aya'e makkeda engka peristiwa Isra Mi'raj kajajiang ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadirin yang saya muliakan, peristiwa Isra Mi'raj itu adalah peristiwa yang paling agung, peristiwa yang paling hebat, peristiwa yang paling luar biasa dalam sejarah agama Islam. De' nagaga cau'i ritu peristiwa Isra Mi'raj itu sesungguhnya. Alena naritu peristiwa paling agung dalam sejarah Islam itu sendiri. Iyanatu Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. Kemudian hadirin hadirat, iye aya'e napammulaiwi Fuang Allah Ta'ala nasaba werekkada subhana atau werekkada tasbih. Magiro nataroi Fuang Allah Ta'ala werekkada tasbih yarega subhana di awal ayat ini? Yang pertama adalah mancaji agguruang ri seseta maneng makkeda yakko engka werekkada subhana atau kata tasbih di dalam ayat itu sendiri, maka engka kotu matu ri munrinna sesuatu yang sangat luar biasa yang akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua. Iya. Nah, bahkan hadirin hadirat, onro hebatna iyaro meloi napalettukeng Puang Allah Ta'ala, kalau hanya akal semata yang kita mau gunakan, majeppu ritu de' narulle tarima iyaro peristiwae. Iyana tania teppa, majeppu ritu de' narulle tarima iye peristiwae yang akan disampaikan oleh Allah ketika menyebutkan kata subhana itu. Termasuk ni Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iye. Itu nassabari narekko mangajiki, mabbacaki Akorang, kemudian kita mendapatkan kata subhana atau sabbaha atau yusabbihu di dalam Al-Quran, maka sesudahnya itu nanti ada sesuatu yang sangat luar biasa yang akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Kemudian seterusnya yang kedua, Subhanallazi asra bi abdi itu yang diawali kata subhana menjadi pembelajaran bahwa yakko engka ritu anu marejjing-rejjing yoloi yang kita akan hadapi, yakko engka jama-jamang kira-kira agak berat bagi kita, bahkan mungkin khawatirki makkeda berhasil muaga matu iye jama-jamangnge atau de'. Atau ada sesuatu yang menakutkan bagi kita, maka sebaiknya kita harus selalu bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tapaja itu mattasebbe lo sesena Puang Allah Ta'ala ketika kita menghadapi sesuatu yang sangat susah. Pak, biasa kita, Ibu? Oh, Ibu, biasa tu engka persoalan-persoalan, masalah-masalah yang kita hadapi. Samanna iyaro wetturo bingungki makkeda pikkuni carana iye. Bagaimana nanti akhir iyaro kegiatangnge, jama-jamangnge? Maka pada saat itu, hadirin saya muliakan, pamegewi mattasebbe lo sesena Puang Allah Ta'ala. Sama yang terjadi pada diri Nabi Yunus alaihi salam. Tempona ritu yemme ekko balewe, asenna iyaro balewe ikan nun, ya, ikan nun. Makanya Nabi Yunus itu dikatakan Zunnun, pemilik bale loppo. Nah, ada yang mengatakan nun itu seperti ikan hiu, ya. Yemme, hadirin saya muliakan, Nabi Yunus alaihissalam di tengah laut yang dalam selama kurang lebih 40 sona. Iya, 40 sona. Kira-kira di komeko Belawa engka tau nammebbale sisso siwenni, makkedaki kapang idi, ai mateni. Ai pasti mate naseng ajana. Ye, ajana musappai, apalagi ku buaya. Buaya memme'i, pasti makkeda manenni di tau Kampung Timurengnge, "Ai, ajana, mateni tu." Ye, ajana naseng mutajengngi, mateni, hancuruni, yanreni ko buaya, yanreni ko balewe. Pasti seperti itu anggapan kita, hadirin hadirat. Apalagi narekko 40-ni essona. Makkeda ajana musappai, mubakkena de' toni gaga. Iya. Tapi apa yang terjadi, Bapak Ibu saya muliakan, ternyata Nabi Yunus itu selama 40 wenni monro di lalenna wettanna balewe, ternyata kemudian diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Magi nawedding salama sining to malebbi engka hadir, ternyata itu Nabi Yunus selama monro lalenna wettanna balewe selalu bertasbih. Aga tasebbena Nabi Yunus? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Itu yang selalu dibaca. Siang dan malam selalu dibaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Itu yang selalu dijadikan zikir Nabi Yunus alaihissalam, sehingga ternyata di lalenna ro balewe, wettanna balewe, de' namarigaga, hadirin hadirat, sampai diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayenro nassabari, Bapak Ibu, yakko engka persoalatta, ada masalahta, perbanyaklah membaca tasbih, termasuk la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ye. Aja tosi narekko engka persoalatta, tappa tapenre ko Facebook e. Kan begitu. Ah, makkogero, Bu? Biasa rita to statusna tauwe narekko engka persoalanna, namubali bolana naewa massasa menre to ko Facebook e. Makkedani anggotana, 5000 anggotana makkomentar. Sisala si anggota e bali bolana. Kan seperti itu. Olehnya itu, hadirin hadirat, yakko engka persoalatta, aja tapenre ko Facebook e. 5000 tau baca tu silalu-laluna, hadirin hadirat. Yakko mammiraja penre mui. Potoni, poto passalawa'e. Poto passotingnge. Appanna ka passoti ipoto. Penre ko Facebook e. Ya, penre. Ndak apa-apa itu. Tapi kalau persoalan, hadirin hadirat, jangan mi diungkap di Facebook. Apalagi kalau berulang-ulang. Jadi, ko engka masalah aja tapakkuling-kuling, hadirin saya muliakan, diangkat di media sosial, karena itu bisa menyakitkan hati orang. Namo de' namelo macai tauwe, macai toni paggangkanna. Apalagi ko natandai toni, de'na. Jadi, sininna to malebbi engka hadir, sebenarnya Facebook itu bagus, Pak Ibu. Makanja ladde. Mega to napassogi gara-gara Facebook ye. Magi? Napake mabbalu. Napake mabbalu baju, mabbalu nasu palekko. Iya. Apalagi ko makkokkoe kan sistem COD. Ya. Jadi magampang ladde ni makkokkoe ye. Agi-agi melo yanre, okkomi pale'na limatta ipesse. Itettu, tappa engkani pole. Wih, silaluna naseng engkani pole. Itu bagus ya. Jadi hadirin saya muliakan, itu bagus. Tapi ya ko ipakkiguna ko laleng majae, makallengi, itu juga bisa berdampak dalam kehidupan kita juga. Ya. Apalagi narekko dalam kehidupan rumah tanggata, aja lalo tapenre ko Facebook e. Mega tu matu garuki, karena tidak semua yang membaca statusta itu berniat untuk memperbaiki. Rata-rata natambaimi masalahta. Begitu memang itu suamimu. Dan seterusnya. Jadi hadirin hadirat, aja tapaenrei. Nagaruki setang matu, sehingga kemudian menjadi persoalan besar dalam kehidupan rumah tangga kita itu. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, narekko engka persoalatta, engka masalata, ada kendalata, maka perbanyaklah bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya adalah aja tapaja bacai, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Itu yang selalu dibaca, ya. Sininna to malebbi engka hadir. Kemudian, asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asra bi abdihi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, asra bi abdihi, iya pallalengengngi ritu atanna. Kenapa Allah mengatakan bi abdihi, de nakkeda bi rasulihi, bi nabiyihi, bi Muhammadin? Ndak. Magi nakkeda bi abdihi? Ya. Ternyata, Bapak Ibu yang saya muliakan, pangkat tertinggi di sisi Allah sesungguhnya adalah ketika Allah sudah mengakui kita sebagai hambanya. Jadi bukan rasul pangkat tertinggi, tania nabi pangkat matanre ri sesena Puangnge, tapi pangkat yang paling tinggi sesungguhnya adalah ketika Allah sudah mengakui kita sebagai hambanya. Hadirin yang saya muliakan, olehnya itu perlu kita betul-betul menjadi hamba Allah yang sebenar-benarnya. Aga yaseng ata, Ibu? Yasengnge ata, agi-agi suroangngi iyatu napogau. Agi-agi pisangkaiyangngi iyatu natettang. Itu hamba, tanpa melihat pekerjaan itu sesungguhnya. Isuro suju, sujui. Iyanatu nassabari Iblis sesungguhnya. Temponi suro itu suju ko Nabi Adam, de sisa-sisa namelo, nasaba magi, dia melihat perintah itu, dia tidak melihat siapa yang menyuruh, siapa yang memerintahkan. Berarti dia tidak memposisikan dirinya sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jaji narekko ataki asenna ri Puang Allah Ta'ala, agi-agi nasuroki Puang Allah Ta'ala, iyatu ipogau. Nasuroki massempajang, kita sholat. Naparentangki ritu mappuasa, mappuasaki, massekke, dan seterusnya. Itu hamba, hadirin yang saya muliakan. Akhirnya, insya Allah, narekko nangakuini Puang Allah Ta'ala sebagai hambanya, maka kita akan mendapatkan posisi tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu makkeda Puangnge, asra bi abdihi. Ya. Sininna to malebbi engka hadir. Kemudian, dari mana diisrakan Rasulullah? Makkeda Puang Allah Ta'ala, minal Masjidil Harami. Dari Masjidil Haram, okko tana Mekkah, okko sideppe'na Ka'bae. Kemana? Ilal Masjidil Aqsa. Ke Masjidil Aqsa di Palestina itu. Ya. Magi na iyaro duae masiji, hadirin yang saya muliakan, yang disebutkan dalam Al-Quran ini, karena itu yang pertama masjid di muka bumi ini. Masjid pammula-mula itu Masjid Haram, masjid kedua adalah Masjid Aqsa di Palestina. Siaga palaongenna iyaro duae ro masiji antara Masjid Haram dengan Masjid Aqsa? Nabi itu menjawab ketika ditanya, "Kam kana bainahuma?" Berapa lama antaranya itu Masjid Haram dengan Masjid Aqsa di Palestina? Apa kata Nabi? "Arba'una sanah," 40 hari, 40 tahun. Ya. Jadi, 40 taung purani bangun Masjid Haram, nappa ritu ibangun paimeng Masjid Aqsa okko Palestina. Nah, pakkutanana, niga bangun iyaro Masjid Haram? Siapa panitianya? Ya. Niga tukanna iyaro Masjid Haram, hadirin yang saya muliakan? Ada ulama mengatakan begini. Iyaro tukanna iyaritu Masjid Haram, panitiana Masjidil Haram adalah malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi malaikatna Puang Allah Ta'ala iyaro makkibbuai pertama iyaro Masjidil Haram. Ada ulama mengatakan seperti itu. Sehingga hadirin hadirat, ternyata yakko mancajiki pangurusu masiji, sesungguhnya kita itu berada pada posisi-posisi malaikat. Ya. Iyatu nassabari malebbi ladde narekko mancajiki pangurusu masiji, olehnya itu idi ibu-ibu e, yakko engka keluargata, engka ritu keluargata tama mancaji pangurusu masiji, maka bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi natudangini kaderana malaika iyatu keluargata. Jadi sukkuruki maraja sesena Puang Allah Ta'ala, yakko tamaki mancaji pangurusu masiji. Seandainya wedding makkeda to mendaftar, mendaftarki ye. Maga mana to melo ladde mancaji pangurusu masiji, sedde melo ka monro-onrona malaika e. Ye. Itu hebatnya Bapak Ibu sebenarnya kan narekko mancajiki pangurusu masiji. Nah, apalagi narekko idi tona bangungi, dilanjutkan pembangunannya, itu luar biasa Bapak Ibu. Aga hebatna pangurusu masiji, aga yaring ri Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, "Man bana masjidan lillah," siapa yang membangun masjid karena Allah, walau kamafhasi qatatin, namoni padami raja-rajanna sarang manu'-manu'e. Ibu, biasaki mita sarang manu'-manu'? Biccu-biccu, denni-denni, pada ko sarang wale. Biccu'mi sarang wale e. Kalau ada kata Rasulullah membangun masjid seperti ini besarnya, padami raja-rajanna naseng Nabitta nabangun masiji e, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah," maka dibangunkan istana megah di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi, iyatu to sukkur maraja sesena Puang Allah Ta'ala ko mancaji pengurus masiji. Ya. Jadi, itu disyukuri. Nah, sehingga ini perlu kita bersemangat, yakko mancajiki pengurus masjid dalam satu masjid itu. Makkomoto ko puraki mancaji pengurus, ya. Jangan merasa bahwa yakko puraki mancaji pengurus masiji, de' nagaga yang kita miliki, jangan. Kita tetap bersemangat, sebab pura mancaji pengurus masiji, berarti jatah rumah besar di dalam surga itu sudah kita dapatkan. Makanya itu narekko engka peralihan, engka pergantian pengurus, aja nengka macekke-cekke ati, ya. Aja to lette masiji, pa biasa to engka makkoro. Ine pura selle pengurusue, we lette masiji mabbere jama manengka. Nangka nate bolata kulanna suruga. Iya. Kenapa kita mau menjadi pengurus terus? Namelo mototu bali boleka silolongeng bola lenna suruga. Jadi ada itu kesempatan, ya. Ada ini mamessa-messangi. Ya. Nah, jadi itu luar biasa, Pak Ibu, narekko mancaji pengurus masjid. Tapi ingin saya sampaikan begini, di balik kemuliaan itu sesungguhnya banyak tantangan-tantangan yang mesti kita hadapi. Nah, iyatu ko to mancaji pengurus masjid, mega tu tantanganna, mega tu pakkritik, mega tu papprotes. Terutama ketua itu, protes tu Pak Ketua. Nah, jadi saya biasa katakan bahwa bangsana ko engka papan-papan seperti ini, papan pengurus, makanja itaro itu koro ceddi seksi, seksi papprotes. Ebbureng SK, tebbureng SK. Taroi ritu, anu, asenna, materai, ya. Toki asenna koro hadire sebenarnya ke bure SK, nappa yareng. Maka tapi mengaji, engka SK tai mancaji pengurus ko masijie. Aga ko tu, nasa anu, seksi papprotes ta taroki tauwe, nasa wa cocok papprotes metokka iya. Jadi hadirin hadirat, iyaro matu narekko mapprotesi de na to macai. Nasaba magi engka memeng na SK na tauwe. Nah, iya mitu na to macai ko dega SK na penting mapprotes. Jama-jamana metu tauwe. Iye. Ka makanja tu ko jamatta to ijama. Seksi dakwah, alena murusi paddakwai, paccaramae dan sebagainya, pengajiangnge. Seksi ibadah, alena murusi imangnge dan sebagainya. Seksi pembangunan juga demikian, dia urus bangunannya. Nah, makkotoro narekko seksi papprotes, iya mito jama-jamanna. Ini engka ibangun mapprotes si. Yang engka melo irencanakan mapprotes si. Itu bagus, saba engka SK-na tauwe. Are toi gaji. Yakko de nengka naprotes, wedding pudang makkeda magi de sinangka taprotes. Masino-sino seddi ko de taprotes. Seperti itu hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Nah, jadi iyatu masiji e, ye. Syukurki maraja sesena Puang Allah Ta'ala iko mancaji pengurus masiji. Kita dibangunkan rumah megah dalam, ye, dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi itu tadi banyak tantangannya. Nah, kemudian engka tu musutta idi maraja tu akko mancaji pengurus masiji, aga iyaro iblis yarega setangnge. De namanyameng fineddinna iyatu setangnge, okko ri sesena pengurus masiji siame-ame'e. Jadi itu de napaja tu berusaha pikkuna wedding masola asseddi-seddiatta, gangkana de nagaga murusu masijie, de nagaga murusu ibadae, tattutuni masijie, de nagalo mabbere jama, pada salama, okkoni ri wettue liwa'ni riona setangnge, hadirin hadirat itu. Nah. Jadi olehnya itu, yakko mancajiki pengurus masiji, ada tantanganta, jangki langsung mengalah. Aja tappa yaccaureng aleta, makkedai ketua, yakko makko naseng yaccauka. Mette bendahara naseng ko makko ya soroka. Makkeda sekretaris e, yakko makko naseng ya ye, de ullei. Jadi hadirin semua, de nagaga murusu ya. Ya. Jadi ko engka tantangatta, engka makkritik, sabbaraki. Karena sebenarnya begini, itu makkritik itu dia menyayangi kita sesungguhnya. Nasayang itu masiji itu pakkritik itu ya. Ya, jadi syukurki ko engka makkritik. Iya, karena dia menyayangi sesungguhnya kita sebagai pengurus, dia juga menyayangi masjid yang kita bangun itu, yang kita rawat itu. Iya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah diisrakan dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa, itu dimi'rajkan lagi ke langit. Ke mana? Ke tempat yang paling jauh dan paling tinggi. Jadi, iyatu onronna Nabitta iundang ko ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai parenta sempajang, sebenarnya itu dia berada pada jarak yang paling jauh dan paling tinggi. Iya, okko Sidratil Muntaha, bahkan dia naik di atasnya lagi. Iya. Itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti itu sempajangnge, Bapak Ibu yang saya muliakan, adalah sesuatu yang sangat mahal. Nasaba magi okko onrong matanre ladde'e, di tempat yang paling jauh, lo natarima ritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. Biasa tu idi barat-baratta lagi narekko anu pole mabela, impor dan sebagainya, we banggaki tu ijaga itu ya, ihargai ladde. Kegi telli ye tasetta, nasa, oh, ku Jerman. Wih, maladde ijagai. Mabela polena. Ye. Naseng aga mere, nasa Everbest. Wah. Iya. Nah, nasaba iya nasa Bellagio. Jadi adi nessa toa. Memang pangkamere'na. Mabela mupi. Aye makkokkoe malomo risseng mere-mere'na, baranna tauwe. Jilbab itu malomo isseng mere'na. Mabela mupi, wah, sisesa. Sisesa. Mabela mupi, wah, Dian Risti. Wah. Iya. Atau Armila. Weh, nisseng maneng sa mere'na. Ya, biasa ki siangotong, ya. Ya, jadi hadirin yang saya muliakan, jadi itu. Salat itu sesungguhnya, Bapak Ibu yang saya muliakan, diambil dari tempat yang paling jauh. Sehingga salat itu adalah sesuatu yang sangat mahal. Liwa solinna itu sempajangnge sitongeng-tongenna iye. Kenapa? Karena itu bisa menjadi pengantar keselamatan kita hidup di dunia. Demikian juga keselamatan kita hidup di akhirat nanti, insya Allah. Iyena makanja bateta parake sempajatta, insya Allah pasti salamaki iye. Salamaki ri lino, salamaki ri akhirat. Nasaba ternyata itu salat, Tania bawa asalamakeng ahera wedding lolong ko makanja sempajatta, asalamakeng lino pemeng. Apalagi tu lalenna sempajang engka tu arua paddoangeng makkoli-koli ibaca, Bapak Ibu. Terutama narekko tudakki ko pallongeng dua sujud. Doa antara dua sujud itu engka koro arua paddoangeng tuli ibaca tungke-tungke tassirakangnge, ibaca iyaro ye. Berarti narekko sempajang patanrakang, wekka siaga ibaca, Ibu? Wekka siaga ibaca iyaro doa antara dua sujud ko patanrakang? Wekka eppa. Kata sisa ibaca siseng siraka to? Ya. Iyako duang rakang, wekka dua ibaca ilalenna ero sempajatta. Iyako sempajang patanrakang, berarti wekka eppa ipakkuli-kuli iyaro, hadirin semuliakan, paddoang. Arua paddoang kuri ibaca ye. Kalau itu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita akan sukses hidup di dunia sampai di akhirat. Makanya itu Haji Rhoma Irama, Ibu, tissa iyaro Haji Rhoma Irama, puraki siruntu. Asedde. Ya. Jadi, Rhoma Irama itu pernah ditanya oleh seorang presenter yang bernama Deddy Kurbul, asenna? Maraja seddi teppu iyaro. Kurbuser, ya, Kurbuser, ya. Iyaro de nangkana malampe uluwa'na. Tibota. Itu pernah ditanya oleh beliau. Natanaiwi Rhoma Irama. Aga pakkutanana, Bang Haji? Egana naseng saba'ta biasa artis. Egana pakkelo sibawaki wettuero. Sekarang sudah tidak ada lagi. Artinya, dena nengka namuncul okko mediae. Tidak lagi ditunggu-tunggu oleh masyarakat, tapi idi naseng Bang Haji dulu sampai sekarang selalu dinanti oleh orang banyak. Dan paling disenangi itu lagu-lagunya. Iya nengka tomatoa makkokkoe, iya, aku makkeda tau lagunna Rhoma Irama, tette tenang iya tu. Tenako, laguku iye, andalakku e. Sampai sekarang disenangi ye. Aga jawabanna Rhoma Irama? Dia kembali bertanya begini, "Bang Deddy, engkaga naseng caui sempajangnge? Adakah yang bisa mengalahkan salat?" Bettuanna ada, narekko makanja bateta jaga sempajatta, insya Allah akan selalu kita sukses hidup di dunia, demikian juga sukses di akhirat. Nasaba naseng engka kutu lalenna sempajangnge arua paddoangeng makkuli-kuli baca, kalau itu yang diterima oleh Allah, insya Allah makanja tutungetta ko ri lino, lebbi pi kanja'na matu ri sri munrinna Puang Allah Ta'ala. Aga iya ribaca? Pertama kita mengatakan, "Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni." Siaga iya mana, Ibu? Arua. Delapan. Ko makkeda arae samania. Ya. Arua, hadirin semuliakan, paddoang selalu diulang-ulang itu. Doa yang selalu diulang-ulang sesungguhnya itu malomo natarima Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka paddoangetta melo natarima Puang Allah Ta'ala, berulang-ulang diucapkan. Tapakkoli-kolingi. Masija natarima Puang Allah Ta'ala ko makkoli-kolingi bateta baca paddoangengnge ye. Nah, ini delapan doa ini selalu kita baca setiap kita sholat, sempajang parellu togi, sempajang sunna togi, tette ibaca iyaro kecuali sempajang to mate. Magi dibaca ko sempajang to mate? Nasaba de to tudang. Ya. Iya ko massempajang to mate ki kan tetto maki matteru-teru de. Ya. Tetto maki ye. Saya ingin menyampaikan juga, iyaro sempajang to mate itu sebenarnya wedding moto tu te massebbo ye. Bisa masbuk. Betapa pentingnya itu, kita bisa masbuk ye. Tapi meloka jolo tanaiki. Engka naga koe pura massebbo massempajang to mate? Macoa-coa jolo melo tanai. Purani massebbo massempajang to mate? Magi? Magi kira-kira? De'ka terlambat. Atau yaccaureng aleta. Rata-rata dia sebenarnya narekko massempajanni tauwe, massempajang to maneng tauwe, rata-rata naccaureng aleta saja bawang massempajang naseng tauwe. Jadi kan massebbo. Padahal hadirin yang saya muliakan, semua sholat bisa masbuk orang. Sempajang Juma weddikki massebbo, sempajang to mate bisa masbuk, bisa. Naseng pekko carana. Jadi begini, yakko meloki masbuk okko sempajang to matewe, kita berhitung di takbirnya. Okkoki takabbere'na monro maddekeng. Siaga takabbere'na sempajang to mate? Eppa. Tapi engka muto tu lima, engka muto tu pitu. Jadi jangan sampai kita ke tempat orang sholat jenazah, tanya-tanya dulu orang di situ. Siaga takabbere'na sempajang to mate ko tapake idi'e? Naseng pitu, naseng wa. Mega ladde tu, ko kampotta eppa mi. Ko Belawa. Ya. Yang sering kita gunakan adalah empat takbir, ya. Jadi begini, narekko terlambaki misalna, tamaki massempajang to mate, tiba-tiba tellu mani takabbere talolongeng pole imatta. Berarti berapa terlambat? Satu. Pekko carani waja iyaro? Jadi narekko purani mabbere selleng imangnge, purani mabbere selleng imangnge, tatambaini takabberetta wekka siseng, kemudian kita juga mengucapkan salam pada saat itu. Nah, yakko dua mani talolongeng takabbere pole imatta, yakko pura mabbere selleng imangnge, tatambaini takabberetta wekka dua, maka genne'ni eppa paimeng takabberetta. Kalau misalnya hanya satu takbir kita dapatkan, seddi mani takabbere lolongeng, siaga tambaingnge, Bu? Tellu, mancaji ritu eppa mutoye. Kemudian kita salam, begitu. Nah, cuma iyaro idi petugas yang membawa jenazah itu, ajasana jolo takka iritu to mateta, yakko de'pa naselesai maneng sempajanna ro massebboe. Selesaipi, aja macaruju. Apa engka toje tu macaruju. Namo tu to mate matenna tokki murusu iye. Massempajang to mateki, biasanya kan sudah duhur, jadi, ko mai biasanya sudah duhur atau sudah asar? Iya, masahoro e. Rata-rata duhur to, ya. Jaji ko meloki massempajang to mate, tapappura jolo sempajang lorota, nappaki massempajang to mate. Pura paki massempajang sunna, nappaki massempajang to mate. Pangka to tu purana maddopu imang, tappa nakka to matena. Iya, namate toni je tu. Itu iye. Kemudian hadirin yang saya muliakan, iyakko massempajang to mateki, iya motoro jijitta tapake massempajang loro, iya motoro tapake massempajang to mate. Kan biasanya itu narekko massempajang to mate tauwe maju dia. Majuki, langsung majuki, majuki. Ya. Padahal hadirin saya muliakan, iya motoro jijitta ipake massempajang loro, iya moto ipake massempajang to mate. Jangan dirubah. Nasede riolo pa na riolo makkoro. Oh, memang dulu bisa kita terima. Magi nasirapekeng sempajang jijina tau narekko massempajang to mate tau riolo, nasaba magi dulu itu rata-rata komi bolae nasempajang tau macike onrongnge. Nah, banyak orang mau salat. Jadi makkeda tau de para-parapani nasaba mega kasi tau melo massempajang macipi onrongnge. Tapi narekko pada Masjid Raya, Masjid Raya Belawa, seddimi to melo sempajangi, de naperlu sirapekeng nasaba magi, maka sagena. Ye, maka sagena. Napapima biasa tu narekko sirapekengngi jiji'e, de naje namalempu. Ye. De namakanja atoro'na, hadirin yang saya muliakan. Ye, silura-lurani koro onronna. Jiji'na, hadirin. Jadi itu sebenarnya, ye, ya motoro jiji'ta ipake, hadirin yang saya muliakan, narekko massempajang parelluki siba massempajang to mate, ye. Aja na togora makkeda, "Maju, maju, maju, maju." Manengki pa maju. Ye. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko tudakki palone dua suju, ibaca Rabbighfirli. Aga bettuanna Rabbighfirli? Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosa saya. Taddampengeng kasi sininna dosaku, Puang. Jadi itu nassabari narekko tabaca iyaro doa antara dua sujud, tapattemme-temme lalenna atitta, jangan lewat saja begitu. Tapattemme lalenna atitta, Ibu. Rabbighfirli, ya Allah, ampunilah segala dosa-dosa saya, ya Allah. Mega kasi dosaku, Puang. Magi namaladde ri lao ri sesena Puang Allah Ta'ala ampunan dosa itu? Nasaba yakko engka tau de nagaga dosana, majeppu manessani salama itu tauwe, meskipun hanya sederhana ibadahnya. Tapi namo maega ibadata, tapi engka dosata ritu de'pa naddampeng Puang Allah Ta'ala, itu nanti akan menjadi persoalan besar di akhirat, insya Allah. Nah, itu maladde Rabbighfirli. Jadi, ko tabaca ri, Bu, tapattemme-temme lalenna atitta, Rabbighfirli, taddampeng kasi dosaku, Puang, mega dosaku. Dosa belle-belle, dosa tipu-tipu, dosa, ya, maggosip paimeng, ya. Apa biasa tu engka tau napuji maggosip. Tapi ko Belawa degaga paggosip. Ha? Degaga, Bu, di? Ya, degaga iwennie. Ya. Nah, saya de upaggosip, dega bali bolaku. Cocok ni dega bali bolana iwa maggosip, tapi ko WA. Okko Facebook lancar. Wah, itu namanya gosip milenial asenna. Di era milenial. Iya. Naseng de ya, de upuji naseng sipulung maccuri-curita, majana tau dan sebagainya, tapi okko Facebook makkomentar liwe tania pato. Tattellu komentar situdu-tudu. Jadi hadirin, itu lebih hebat itu gosipnya kalau seperti itu, ya. E Puang, taddampengi ke kasi, mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Kemudian seterusnya, Rabbighfirli warhamni, e Puang, tamase lalo ka kasi Puang. Itu yang kedua kita mohon kepada Allah, ko tudaki palone dua sujud, ya. Tamaseki kasi Puang, narekko namaseki Puang Allah Ta'ala, insya Allah makanja itu atuo-tuongetta ri bo'na lino, makkotopa ro matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Saba namaseki Puang Allah Ta'ala, ya. Ya. Jadi, tapattemme iyaro, warhamni, tamase lalo ka kasi Puang. Yang ketiga adalah wajburni. Aga yaseng wajburni? Ya Allah, tutupilah segala kekurangan dan kelemahan saya, ya Allah. Saya lemah, ya Allah. Madodokka kasi iya, tutupilah segala kekurangan, banyak kekuranganta. Iyantu isukkuruki sesena Puang Allah Ta'ala, ku nasampungni sirita Puang Allah Ta'ala, mancaji tu de'na maladdeki massiri-siri ko padatta rupa tau ye. Nasaba magi sitongeng-tongenna tu idi tu rupa tau e, engka maneng tu kekurangatta. Sininna rupa tau engka maneng kekuranganna, orane engka kekuranganna, kelemahanna, makkunrai makkumoto ye. Na seandainya ibu, na iyakko benengnge nisseng maneng te kekurangatta, na de'na tu melo sitongenna massu pole ri bolata kecuali ko mattopekki. Pasti masiriki massu, iyapa tu massu ko puraki mattopeng. Seandainya nisseng maneng tu kekurangatta padatta rupa tau ko bolata. Ya, kan pada lain tipu ko bolata, iya. Ya. Jadi karena hak Allah Subhanahu wa Ta'ala tutu iyaro denre kekurangatta, alhamdulillah kita masih bisa jalan santai bersama dengan orang lain. Ya. Wajburni itu. Ya. Kemudian setelah wajburni, warfa'ni, tapatarakkai ritu kasi derajatku, Puang. Angkatlah derajat saya. Jadi tapudangi Puang Allah Ta'ala, e Puang, kasi aja natuna-tunaika padakku rupa tau kasi. Tapakalebbika kasi Puang, pangka tu tau malomo ladde ituna-tunai, ye. Malomo ladde pandanginta kepadanna rupa tau. Ye. Jadi kita itu mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, kasi aja tapakariawaka kasi. Angkatlah derajatku, ya Allah. Yako napatarakkani derajatta Puang Allah Ta'ala, insya Allah mulialah kehidupan kita itu. Ya. Kemudian setelah warfa'ni, warzuqni. Tariang laloka kasi dalle Puang, dalle masagena. Jadi ko tarapi ero tabaca makkeda warzuqni, illau doang ri Puang Allah Ta'ala aga tillau ye, dalle aga melo ritu ilolongeng pole sesena Puangnge. Ko pabbalu-baluki, tapudanni Puang Allah Ta'ala wettero, "E Puang, tapalancar kasi balu-balukku." Dalam hati diucapkan seperti itu. Ya ko tabacani makkeda warzuqni. Ye. Yakko kallolo, wedding muto tu ko. Makkeda warzuqni tennafodo iya muaro. Kan begitu. Iya, iya. Ya, atau engka naddara massempajang nabaca warzuqni, de tu namarigaga. Makkeda tennafodo kasi masija-sija pole. Aja na monro expire. Biasa tu expire. Ya. Jadi itu kita mohon kepada Allah, warzuqni. Mattuntuki paddissengeng massikolaki. Ilauki ri Puang Allah Ta'ala, warzuqni, e Puang, arengngi kasi paddissengeng mabbarakka. Mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada saat kita membaca warzuqni ketika kita duduk di antara dua sujud itu. Ya. Ilau ri Puang Allah Ta'ala, warzuqni, ya. Kemudian setelah warzuqni, wahdini, berilah saya petunjuk. Arengnga kasi apatiro aja ufusa tuo ri bo'na lino. Apa itu makkokkoe mega ladde tau melo mappapusa. Tau melo imani papusa makurang. Itu melo mappabeleng-beleng itu mega ladde iye. Meloi mattipu-tipu banyak hadirin yang saya muliakan. Jadi, iloki sesena Puang Ta'ala aja na malomo kina pakulonto-lonto padatta rupa tau. Wahdini. Dalam hal beragama juga aja na malomo kina papusa tauwe. Ilauki petunjuk ri sesena Puang Allah Ta'ala. E kasi arengnga petunjuk kasi aja ukacio-cio, aja ukacuru-curu dan sebagainya. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian wahdini wa'afini, e Puang arengnga kasi addisi-disingeng. Itu juga penting. Namo mega warampara yakko de tu madising marejjing to tu. Ya. Marejjing. Ya. Meloki manre anu seddi anre-anre tapi makkeda dottoro e dilarang makan begini. De si kasi. Ya. Padahal maladde kasi icinnai bangsana iyaro, jadi olehnya itu hadirin hadirat, makkeda tapudangngi Puang Allah Ta'ala, makkeda wa'afini, areng kasi addisi-disingeng. Ya. Yang terakhir adalah wa'fu anni, tamapukengngi sininna kasi atas salahku, kesalahan saya, maafkan segalanya ya Allah. Jadi iyana arua paddoang hadirin yang saya muliakan, yakko mannennungeng tabaca lalenna sempajatta, insya Allah kita akan mulia hidupta di dunia sampai di akhirat nanti, insya Allah. Tabe engka pappagurunna anre gurutta, seorang waliullah yang pernah belajar di Salemo itu, Paula Salemo. Pernah ditanya oleh muridnya, "Tabe gurutta, aga baca-bacana gurutta na malampe umuru'na, kemudian jarang malasa?" Ye. Tempo iyaro nangka yang kalinya curitana makkeda malasa. Ye. Aga baca-bacana gurutta? Apa tipsnya? Makkedai anre gurutta to fanritero, iyatu naseng iyana de namalampe paddoangekku iye. Maponco'mi. Aga paddoangenna? Naseng iyatu naseng ko massempajakka, narapi ibaca paddoangenna antara dua sujud, upakkuling-kulingi cappa'na wekka tellu. Aga iyaro? Napakkulingi makkeda, "Wa'afini wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni." Itu yang diamalkan, hadirin hadirat. Jaji narekko engka tau pallasang, itu bisa diamalkan, hadirin yang saya muliakan. Iya narapi iyaro tabaca tapakkuli katellu, "Wa'afini wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni." Insya Allah, Allah akan memberikan kesehatan kepada kita semua dan umur yang panjang. Ya. Nah, sebab itu malah diharapkan ya, to madising, malampe umurutta. Malampe umurutta, to madising. Nah, saba iko malampe bawang umurutta tapi naonroki lasa, masussa mutotu. Cau biasa pattungkai. Makkeda pattungkata, maga piji na mate. Mitta ladde ni seddi parakai. Iya. Fangka to tu tau cauki parakai. Alena tofi parakai, dena faja, masussa. Ti masussa. Iyaro aseng ko to malasa aja tu masussa. Paccau tu pattungkai. Melo do cubu-cubu tu. Makkeda tenna podo Fuang. Mate ni masija. Jaji aja lalo nangka ki peddi ati yakko malasa ki, aja lalo. Melo doaki tu tau masija mate, ya. Ya, sabbaraki. Insya Allah, Allah pasti memberikan. Ya, tamalkan ini, wa'afini wa'fu anni. Makkeda engka ga dallelena, wah, aja tasappa dalle ko to panrita papoi, pogau iye. Karena begini, orang awam itu, iyaro idi ammengngi sitongeng-tongenna dalleleta to panrita. Iyami tu to panrita dallelena akorang sibawa haddesa. Iyako idi ammengngi ketika sudah ada ulama yang melakukan atau pebawanni. Padde tu napogau bawang hadirin semuanya kecuali ada petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala atau dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nasaba iyako ammekki langsungki ke Al-Quran, langsung ke hadis, itu bahaya. Jangan sampai kita salah dalam memahami. Ya. Pak degaga paddissengetta lettu okkoro, langsung kita mau memahami Al-Quran dan hadis. Ako degaga ilmu-ilmu alatna, itu bahaya sekali itu. Jaji bagaimana? Kita melihat saja ulama. Bangsana di komai belawa hadirin saudara anre gurutta almarhum, ya. Yang selalu dilakukan itu accinrola bawang ni koro gurutta Malik, gurutta Yunus, ya. Ya. Tidak mungkin seorang ulama melakukan sesuatu yang salah sesungguhnya. Yaseng tu maniniki, manini pi to panrita. Ya. Jadi dalleleta idi ammengngi to panrita. Makkeda kungkana to panrita pogau to pogau toni. Aja tabata-bata. Na wallinna tu Puang Allah Ta'ala pogau iya. Kalau wali Allah itu hadirin saya muliakan berarti orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu. Jadi iyanaro Bapak Ibu saya muliakan tapakkuli-kuli ye, diamalkan itu Rabbighfirli warhamni. Pattemu-temu lan atitta, insyaallah sukses ki hidup di dunia, makkoto pada sukses sampai di akhirat. Kemudian aja lalo ki nangka ritu capa-capai sesempajang, aja tapandang enteng ye. Aja lalo ritu nangka tettangi sempajanna. Sesibuk apapun kita, sebanyak apapun urusanta, jangan pernah kita tidak sholat. Dan kemudian tajagai sempajanna wija-wijatta. Ko meloki riti sionrong-onrong wijatta ri lino lettu ri akhirat sampai dalam surga, tajagai sempajanna. Aja tacarobiangi sempajanna keluargata, wijatta, manittutta paimeng. Pa mega to tu manittu de nassempajang. Magi, Pak, iyaro matuanna de gaga barani pudangi manittunna ko de nassempajang. Matau madde. Matau isalai. Ya. Itu harus hadirin saya muliakan dijaga itu. Tapagguru anakta massempajang, lo doang anakta massempajang, ye. Tabe bungka tu carana ko meloki patinuluki massempajang wija-wijae. Ye. Pekko carana, nomoro seddi, idi jolo pakanjaki sempajatta. Karena kita adalah sebagai contoh bagi anak-anak kita itu. Tapakanjaki sempajatta, tapakanjaki bere jama'ta. Ye. Yang kedua, doakan anak-anak kita setelah kita sholat. Iyana puraki massempajang, ilo doangengngi. Aga paddoangenna? Paddoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Ye. Karena Nabi Ibrahim itu adalah nabi yang paling banyak generasinya menjadi nabi. Termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan generasi Nabi Ibrahim itu. Iyatu nassabari ko mattahiyaki magi nasenna Nabi Ibrahim iteppu ko mattahiyaki. Kama shallaita ala Ibrahima wa ala ali. Ya, kenapa Nabi Ibrahim bukan Nabi Musa? Magi itu makkeda kama shallaita ala Musa wa ala ali Musa atau Nabi Isa. Kenapa Nabi Ibrahim di situ, hadirin yang saya muliakan? Yang pertama adalah karena Nabi Musa itu adalah yang termasuk banyak kemuliaan-kemuliaan dimiliki, ya, sama dengan Rasulullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, passabarenna ritu nasenna Nabi Ibrahima, iteppu narekko mattahiyaki, tempona selesaina jama Ka'bae, millau doangi Nabi Ibrahima. Ya. Makkeda paddoangeng Nabi Ibrahim, "Man hajja hadzal bait min ummati Muhammadin fahabahu minni assalam." Nigi-nigi ritu lo haji pole ri umma Nabi Muhammad, eh Fuang, sampaikan salam saya kepada mereka. Nah, iyaro ni lo doangeng iye. Ya, sebagai tanda terima kasih ta idi umma Nabi Muhammad, iyatu nassuroangi Nabitta to massalawa ri Nabi Ibrahim, terutama narekko mattahiya akhir ki iye. Nah, itu makkedaki, "Kama shallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahima." Aga sambunganna? "Wa ala ali Ibrahima." Iya. Itu. Jadi tabe, kama barakta, pangkatutu baca biasa kama barakta. Malampe kuro cedde, kama barakta. Itu, ya. Jadi hadirin saya muliakan, itu. Yang kedua, yang ketiga, hadirin saya muliakan, sababna magi na Nabi Ibrahim rampe ko mattahiyaki, tempona mammiraja Nabitta bertemu di langit ketujuh Nabi Ibrahim, satu-satunya nabi yang mengucapkan salam kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siaga nabi tungke langi, engka nabi naewa siruntu Nabitta, bahkan ada dua orang itu nabi dalam satu tingkatan itu ditemuilah Rasulullah. Tapi semuanya itu tidak ada yang mengucapkan salam kepada umat Nabi Muhammad kecuali Nabi Ibrahim. Ya, tempona siruntu Nabi Ibrahim okko langi mapitue, makkeda Nabi Ibrahim, "Iqra ala ummatika minni salam." Eh Muhammad, kirimkan salam saya kepada umatmu. Iya, jadi makkiring sellengi Nabi Ibrahim lao ri idi maneng. Ternyata Nabi Ibrahim itu, Ibu, napuji ladde'ki idi umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya. Sehingga juga sebagai tanda syukur, sebagai tanda terima kasih kepada Nabi Ibrahim, iyantu nassabari narekko mattahiyaki, asenna Nabi Ibrahim iteppui rampe. Iya, sebagai tanda terima kasih ritu okko Nabi Ibrahim alaihi salam, iya. Nah, hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, paddoangeng Nabi Ibrahim diamalkan. Aga iyaro makkedaki, "Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Ya. Nah, coba tabe, Ibu. Oh, Ibu. Tepake matinro. Ya. Ya, coba kita sama-sama. Rabbi ja'alni. Pakoni paimeng supaya kompak. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Ya, apalani? Nah, sepurani urekang. Okko mi boleh matu uputa. Pangka wita marrekang, ya. Bagus juga, sebab itu kongkar kamata bagus, bisa diulang-ulang, ya. Nah, supaya yang belum dipahami bisa dipahami, insya Allah. Jadi, tabe carane, Ibu, narekko puraki massempajang, aja tallupai baca ero. Insya Allah, engka testimonina. Engka dua makkunrai massahaba, sipaccurita. Makkeda iyaro sahaba'na marajingngi massempajang ana'na, aga tagaukengngi di ana'ta, matinulu maneng wi talo massempajang, namu sibuk mallatto-latto lo to massempajang. Ko narapi wettunna. Apa iya siro ita makkokkoe de? Muto matoa mallatto-latto to. Iya. Tapi engka to gunana, Ibu. De'na nanu ladde ko HP anak-ana'e. Bagus juga itu. Ya, mudah-mudahan iyanaro najama lettu matoa. Iya, apa mega nana makkokkoe, Bu, masolang matanna kasi gara-gara HP, ya. Riolo ko manontoki televisi, macawe-caweki makkono, gora tomatoae, "Aja mo cawe ladde manonton, Nak, masolang matammu." Makkokkoe de'na, makko to manonton. Jadi masih jam memang masolang pakkitanna, iya. Iya. Tapi memang ye HP mega ladde nasolangi kasi. Iya. Mega kasol tapi mega tu gunana. Idi bana polei. Carana lagi maddoa tauwe, napengaruhi HP. Nasolang modelena. Iya riolo koloki Mekah, koki Ka'bae antara Hajar Aswad dengan pintu Ka'bah kan di situ multazam asenna. Melo doang tau. Iya makkokkoe lainni batena melo doang tau gara-gara HP. Pekko batena? Makkoi bahan lo doang. Kan begitu. Selfie bahan lo doang. Ih, kurus semangatmu. Iya. Iya. Mega makkoro. Selfie. Okko Jabal Rahmah, masselfie. Masselfie mana, Pak? Jadi, hadir ini kita juga hati-hati ki, jangan sampai lebih banyak rianya dibanding niatnya ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi di sisi lain, kalau memang untuk dijadikan sebagai media dakwah, bagus juga supaya banyak orang pergi umrah, ya. Ya. Jadi, hadirin yang saya muliakan, itu bagus, ya. Ya, jadi engka ero pakkero anana'ta sehingga de'na namega ladde wettunna, ya. Jadi natanena aga rahasiana ana'ta nakkuaro matinulu lu massempajang. Iya pun nasanaku iya we maka rejjing. Terutama ko subuh naseng, pura teddu. Matinro si pema, sibawa bapakna. Sibawa ji bapakna matinro jadi marejjing ye naseng. Aga taguke ana'ta? Makkeda iyaro makkunraie engkae ana'na matinulu massempajang, tenri teddu namoto massempajang, tenri suro nalo mabberejama ko masijie, makkeda iyatu naseng iya, de usalai tudangekku ko puraka massempajang, kecuali puri baca, "Rabbij'alni muqimas shalah wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Itu yang selalu dibaca. Jadi mudah-mudahan insyaallah anak-anakki, anak-anak ta maneng, matinulu maneng ritu massempajang insyaallah. Ya. Sehingga kemudian di dunia kita bersama, sampai dalam surga juga, kita juga bersama dengan anak-anak ta semua insyaallah. Alangkah bahagianya hidup ta, kalau sibawa manekki wija-wijatta, sibawa ki lakketta ko ri lino, juga nanti di dalam surga kita juga bersama dengan mereka. Masya Allah, luar biasa. Aga goncinna? Sempajang. Tapakanjaki bawa sempajatta. Ya, ko makanya sempajatta, yakini salama iye. Aja tabata-bata, hadirin, hadirin, makkeda belum tentu ko massempajaki salama. Jangan sampai muncul dalam diri kita itu. Tapi biasa to jengka ye tau pudaki makkoro. Seh, belum tentu tama ko suruga. Cocok ni yakko tau de tau massempajang belum tentu tama suruga, lebbi pi de nassempajang. Kan begitu. Jadi kongka pudaki ibu, oh ibu, polo-polo sada. Iya kongka pudaki ibu makkedae, belum tentu tama ko suruga mu massempajakko. Tagilingi laloi, makkeda terima kasih banyak, Ndi. Iya ku passempajangnge de na mattentu tama suruga, lebbi pi bangsamu iko. De massempajang. Ye, engka tu pappebalinna, de na tu natte. De na tu namette. Pada untuk kongka tau pudaki makkeda, paggalungnge belum tentu lolong ko gabah. Cocok ni silessureng, tapi lebbi pi iko de maggalung. Iya ko to maggalungnge hadire semulaka belum tentu lolong gabah, lebbi pi de naggalung. Kenro ki miro mala gabah. Iya pa tu ko puraki maggalung dua moi tajeng, engka papolei atau de siseng gaga nala maneng wai. Ya pada ko Sidrap pai mega kasi galunna te manu. Iya. Tapi sini to malebbing ke hadir, kalau itu kita amalkan, insya Allah, mudah-mudahan uja-ujatta matu, matinulu maneng ritu papole sempajangnge, iya. Alangkah indahnya kehidupan rumah tangga. Iya ko sirenreng-renreng anakna, sirenreng-renreng appona, lo Masjid Al Malik Timureng. Wah, luar biasa, masya Allah. Ya, jadi amalkan ki supaya makanja kehidupan wija-wijatta, makanja ibadana, sehingga bisa sukses di dunia dan juga bisa sukses sampai di akhirat kelak nanti, insya Allah. Saya kira ini yang kami sempat sampaikan pada kesempatan ini. Memagi-magi engkana cedde wedding pahang dan kemudian kita bisa amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, insya Allah. Terima kasih atas segala perhatiannya. Terima kasih pada seluruh panitia atas undangannya hadir di tempat ini. Terima kasih pada seluruh tokoh agama, tokoh pemerintah yang sempat bersama kita di malam ini. Tentu kita selalu juga mendoakan mereka supaya terus membina kita, mendampingi kita untuk menjadi warga yang terbaik, ya, di masa-masa yang akan datang, insya Allah. Saya akhiri dengan ucapan, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.